Aku punya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Respectable to Dr. Rajian Firmansyah, Raja Roda BTMDI as Director of Flower Benfida. Respectable to Mrs. Sumruta Asnas, Manager of Flower Benfida. Respectable to all my teachers from Flower Benfida. Respectable to my family and my beloved parents, my pros, my friends. My name is Aurash Veteran from West Jura High School, Benfida, and today I want to presentation my imagination map about Coke. Coke is the system body ration and the order the rice directive. In the early system, there is the flu and asthma. And the acute cough is no more 3 weeks, and the acute and there is some cough, there is acute cough, and the acute cough there is 8 plus weight, and the can be used as redesign. There is slowing and doing by the set and the there is sunstone watch and the Nah, jadi batuk itu adalah salah satu sistem reaksi dari tubuh kita yang dimana dia itu hampir semua orang pernah mengalami keadaan batuk ini. Dan batuk ini biasanya itu disertakan dengan asma ataupun flu. Dan ada pun acute cough. Nah, yang dimana dia itu tidak lebih dari 3 bulan dan ada juga namanya chronic cough. Namanya dia itu 8 minggu. Nah, jadi kita itu dapat bisa meminum dengan menggunakan minuman herbal. Dan pasti suara kita kalau misalnya kita lagi batuk kita akan sangat mengecil. Terus dan biasanya syndrome watch itu biasanya kurang dari 2 minggu. Jadi batuk itu biasanya sangat banyak ya guys. Beberapa ininya batuk. Pokoknya salah satunya adalah yang tadi. Oke, until next, if attention sama mistake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.